adik di hulu denai di barua mandi yoga luakan so jika mati dia ambo dahulu hutang piutang rilakan saja jika mati dia oi ambo dahulu hutang piutang rilakan saja. Sakit di badan indah kabar ubah sakit taraso ngilu kasadonyo biarlah ambo dia bapa yuang rumah saja nadi batingkah ulo biarlah ambo dia oi bapa yuang rumah saja nadi batingkah ulo. Punja orang dia usah dituruikan karena diri nan mulai kini anak nan ketek dia oi sadang arek maka malu kita de urang nan gari anak nan ketek dia oi sadang arek maka malu awak de urang nan gari. Usahlah denai adik camekan kasihan Nadia nande narokan cinta lala modia nan kita pakai anak nanisu dan disio-siokan cinta lala modia oi nan kita pakai anak nanisu dan disio-siokan. Punja orang dia usah dituruikan karena diri nan mulai kini anak nan ketek dia oi sadang arek makan malu kita de urang nan gari anak nan ketek dia oi sadang arek makan malu awak de urang nan gari. Usahlah denai adik camekan kasihan Nadia nande narokan cinta lala modia nan kita pakai anak nanisu dan disio-siokan cinta lala modia oi nan kita pakai anak
seso papayuang rumah sakina ninda urang iraukan biarlah denai rabu di rumah kok nyampang mati tolong rilat